ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne ui ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlo ha taha ongoʻi masiva, maʻu e koloa ne tuku mo ia. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne ui ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlo ʻa ia ʻoku fiu hono kai ʻa e koko ngeʻesi ne maki mangani. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne ui ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlo ʻa ia ʻoku fakatomala ʻa e ngāue taʻehona mo talangataʻa. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne ui ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlo ha taha ʻe fie moʻui, ʻilo ʻa ia te ne loto ke tui. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne ui ʻa e sipi naʻe hē. He ʻoku ne ui ʻa e sipi naʻe hē. He ʻoku ne ui ʻa e sipi naʻe hē. He ʻoku ne ui ʻa e sipi naʻe hē. ʻOsi miniti ʻe 21 pea mei he 9, ka ko e pongipongi Sāpate ni ʻaho 29 ʻo e māhina ko ia ko ʻAokosi ʻo e 2021, talitali lelei, talitali fiefia koe kuo ke afe mai he vao pea ke ta toe kau fakataha ʻi heʻetau polokalama malanga ko ia pea mo e Kalofiama Broadcasting Network. Ka ko e Sāpate fakaʻosi, Sāpate tuku ʻo e valu ʻo e māhina, pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia kiate koe ʻI he huafa lelei pea mo e huafa ikuna hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mālō muʻa e tau pea mo e ngāue lahi mai pea mei ʻapi na fē pē tapa e kolope ʻoku ke afe mai mei ai, tau kāinga pea mei ʻAmelika mo Hauaiʻi, ʻAositelēlia, ʻĒsia pea mo ʻIulope, Nuʻusilani, Tonga pea mo e Pasifiki, ʻoku ke toe fanongoa e leʻo e Kalofiama, fakafeʻiloaki fiefia kiate koe ʻi he huafa lelei, huafa ikuna, huafa fakaʻofoʻofa, ka ko e huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e fakatauange ʻoku napangapanga mālie ʻa e meʻa kotoa ʻi hoʻo moʻui, fāmili, siasi, kae ʻumaʻā foki ʻa e fonua. Neongo ʻoku tau kei lockdown pē ʻi he ʻaho ni, tau kāinga ko ia ʻi Nuʻusilani, pea ʻoku fai ai pē ʻetau polokalama angamaheni, malanga ko ia ʻa e Kalofiama. Ko e studio eni ʻa e Kalofiama, Kalofiama Broadcasting Network, pea mei loto ʻOkalani, Nuʻusila. Ko ʻemau taimi, ko e ʻosi miniti ʻe 23 eni pea mei he 9, pongipongi Sāpate, 29 ʻAokosi 2021. Vakai atu ki tuʻa ʻoku ʻalomālie pē, huelo mai hono laʻā, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ko e fakafetaʻiʻanga ʻo e ʻaho ni, ngali ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa. Ka ʻoku mau kei lockdown pē, mau kāinga ʻi ʻOkalani he level 4, ʻi he hala fononga atu ko eni ʻoku pehē ʻa e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, tau kāinga he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ngaahi social media, lava ke tau toe felongoaki ai neongo ʻa e lockdown ʻo tau nofo pē ko ia ʻi ʻapi. Kiʻi pulu vave atu pē ʻa e kiʻi fanongonongo ko eni, kāinga lotu ʻa e Connection City Church, fakatokangaʻi ange ko e taimi 11 ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau malanga ia kae fakahoko atu ia ʻi he meʻangāue, hangē ko ia naʻa tau ʻi ai ko ia ʻi he uike ko ia kuo ʻosi, tau kei ngāueʻaki pē ʻa e ʻinitaneti pe ko e malanga Zoom maʻa kitautolu ʻi he Sāpate ko eni. Ka ko e taimi 11 ia kuo ʻosi tufaki atu kiate kimoutolu ʻa e link ko ia ke mou ngāueʻaki ki heʻetau malanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea pehē ke nau vahevahe atu eni ʻi he ʻoku nau take part ki heʻetau kau fakataha he taimi 11, he taimi 11 ko ia ʻi ʻOkalani ke tau kaungā kau fakataha, kāinga lotu Connection City Church, mateuteu hoʻo device, pe ko e iPhone, tablet, pe ko e telefoni, kātaki ʻo takitaha teuteu ki ai ke tau kau fakataha ʻi heʻetau malanga ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he taimi 11 ia. Ko e tuʻunga hotau hala fononga ʻi he COVID-19, tau lepa pē pea mei ʻapi, kae fakafetaʻi pē kuo ʻomai pē ʻe he ʻEiki ngaahi meʻangāue, lava ke tau felongoaki ai, ko e taimi 11 ia, kāinga lotu Connection City Church, ka ko e malanga ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e malanga ia ki he kāinga Tonga, Tongan community, ʻo fakatatau ʻi he ngaahi lēsoni kuo tuku mai pea mei ʻIngilani ki he ngaahi siasi lalahi ʻo e fonua ʻe peisi ai ʻa e malanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau hanga ki he lotu, tau hoko atu ki heʻetau malanga Sāpate ʻo e ʻaho ni, Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina ko ʻAokosi. Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻOtua ʻemau koloa, pea fakafetaʻi muʻa ʻemau tāpuaki. Kuo ke toe ofongi kimautolu he pongipongi lelei ko eni, ko eni pē ʻa e ʻaho kuo ke ʻosi ngaohi ke mau fiefia ai. Fakafetaʻi homau laumālie, hoʻo ʻomi kimautolu ke mau tūʻuta ki he Sāpate fakaʻosi ʻo e valu ʻo e māhina. Neongo ko e ʻātakai ʻoku mau lockdown, takitaha nofo pē ʻi ʻapi, ka ko hono moʻoni ʻe ʻOtua, ko homau laumālie ʻoku kei ongona pē e fakafetaʻi. ʻOku ʻikai hamau hanu, ʻikai ha lāunga. ʻIo, ʻoku uesia e meʻa kotoa, ka ʻoku ʻikai ke mau hanu ai pe lāunga, he ko hai koā ha meʻa te ne toe fakafehuʻia ʻa e mafi pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Kuo ke fakaʻatā e ngaahi meʻa ni ke mau fou ai, mau tali pē mo e loto fakafetaʻi. Nofo ʻi ʻapi ʻo taimi lelei mo e fāmili, pea taimi lelei pea mo e ʻAfiona. ʻEiki, tāpuekina e folofola e pongipongi ni. Lea mai, folofola mai, mau fakafanongo. Fakaʻā homau mata, mau mata meʻa fakaofo hoʻo fono. ʻEiki, tāpuekina e koloa folofola te mau manavaʻaki he ʻaho ni ke tatau e tānaki pea mo e tūtuuʻi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā muʻa ke puke muʻa e faingamālie ko eni ke fai ai pē ʻetau meʻa angamaheni ko ʻetau malanga Sāpate, he Sāpate kotoa pē, pea mei he Kalofiama Broadcasting Network. Ko e ngaahi lēsoni eni, kuo tuku mai pea mei ʻIngilani ʻe fai ai ʻetau malanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Vakai hifo pē ki heʻetau hala fononga mai ʻo e uike ni, heʻetau polokalama tā silisili, naʻe tolu pē ʻa e lēsoni. Tohi Hiva ʻa Solomone, vahe hono 2, veesi 8 ki he 13, pea mo e ʻIpiseli Sēmisi pea ko e vahe hono ʻuluaki, veesi 17 ki he 27, pea mo e Kosipeli ko ia ʻo e uike, ko Maʻake pea ko e vahe hono 7, veesi ʻuluaki ki he 8, 14 ki he 15, pea mo e 21 ki he 23. Koeʻuhi ko e tolu pē ngaahi lēsoni, pea ʻe fai pē mei ai ʻetau malanga Sāpate ko ia ʻi he ʻaho ni. Tau fai pē ʻa e feinga hotau lelei taha ke tā silisili mai ngaahi lēsoni ʻi he lolotonga e uike, ka koeʻuhi lahi e ngaahi femoʻuekina kehekehe. Ka ko ʻetau tūʻuta mai ki he Sāpate, ʻoku tau feinga leva ke fakamāʻopoʻopo kotoa ʻa e ngaahi lēsoni ko ia naʻe tuku tahataha atu maʻa kitautolu. Ko e tohi Hiva ʻa Solomone, 2 e vahe 8 ki he 13. Ko e fatu foki ʻe Solomone ʻa e tohi Hiva ʻa Solomone, kae pehē he kau tangata fakatotolo Tohi Tapu, ko ʻene fatu ʻi he fakakaukau ko eni ʻo e talavou pea mo e finemui. Mālie ko e ngaahi tohi ʻoku hiki ʻe Solomone, neongo ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi Saame, ka ko e ngaahi tohi lalahi naʻa ne hiki, ʻa eni e tohi Lea Fakatātā, tohi Tangata Malanga, pea mo e tohi Hiva ʻa Solomone. Fakakaukau mālie ʻa e feinga e kau mataotao e Tohi Tapu ke nau folahi mai ha faʻahinga matasioʻata savea, ke tau lava makupusi e tohi ʻe tolu ko eni. Pehē leva he tokolahi ko e tohi Lea Fakatātā, ʻoku hangē nai ko e kei tamasiʻi, kei siʻi ia ʻa Solomone, hangē ko e akonaki ʻa e tamai ki he foha. Ko e tohi Hiva ʻa Solomone, ʻoku hangē nai ko e taimi fatu tangata, talavou pea mo e finemui. Pea ko e tohi Hiva, pea ko e tohi Tangata Malanga pe ko Koheleti, ʻo e fatu ia he taimi kuo ne toulekeleka ai. ʻA ia ʻoku fakafofonga mai ʻi he tohi Lea Fakatātā, Palōveape, Hiva ʻa Solomone, tohi ʻa Tangata Malanga, ʻa e ngaahi lakanga ʻe tolu ʻo e hala fononga pea mo e moʻui, ko e pongipongi, ko e hoʻatā, ko e efiafi. Fakakaukau pē ia ʻetau kei tupu hake pē ʻo kei siʻi, hangē nai ko e ʻaho, hopo mai e laʻā he pongipongi. Fakakaukau e talavou pea mo e finemui, ko e fakakaukau ʻalu hake ia ki he hoʻatā. Ko e fakakaukau ʻa Koheleti mo e Tangata Malanga, ko e fatu ʻe Solomone, kuo taito e laʻā ke tō, ko e efiafi ia. Lava pē ke ke fakatokangaʻi mai pē mei ʻapi na e fakakaukau ko e pongipongi mo e hoʻatā mo e efiafi. Lea Fakatātā, Palōveape, tohi Hiva ʻa Solomone, pea mo e tohi Tangata Malanga, pe ko Koheleti. ʻA ia ʻoku ne fakatātā mai ai e hala fononga ʻo ʻetau moʻui ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻi ai e taimi pongipongi, ʻoku ʻi ai ʻa e hoʻatā, ʻoku ʻi ai e efiafi. Fakamatala pē ki ai ʻa e tohi palōfita ko ʻĪsaia, fakamoʻoni mai pea mo e punake ʻoku hiva ʻaki ʻe he Uēsiliana, pongipongi ʻoku kei muka. Hoʻatā matala, efiafi mae pea taʻanga ʻo laku ki he afi. Ko e hala fononga pē ʻoku tau ʻi ai. Pongipongi, hoʻatā, efiafi. Pongipongi, hoʻatā, efiafi. Meʻapango ia, ko e tokolahi taha ʻo kitautolu ʻi he hala fononga, ʻoku ʻikai ke tau fie efiafi. Tau saiʻia pē ke pongipongi, tau saiʻia pē ke hoʻatā, ʻoku ʻikai ke tau fie efiafi. ʻOku ʻikai ke tau fie vaivai, ʻoku ʻikai ke tau fie holo. Hangē ko e lea ʻoku kananga ʻaki he Facebook ʻa holo ā, vaivai ā. Ko e ngaahi lea ʻoku ʻikai ke tau saiʻia ai, manako ai. Tokua, he ko ʻene efiafi pē, pea taito atu e laʻā ke tō. ʻUhinga ko e efiafi motuʻa, ʻo ʻuhinga ko e taito ai pē laʻā ki he mate. Mahino leva ʻoku ʻikai ke tau fie vaivai, ʻo ʻikai ke tau fie mate. Ka ko e hala fononga pē foki ia ʻi he fakakaukau ʻoku ngāueʻaki ʻe Solomone ʻi heʻene ngaahi tohi. Ka kuo pau pē ke tau vaivai, pe kuo pau pē ke tau mate. Mahuʻinga ke tau mateuteu ki ai. Pea neongo pē ʻoku tau ngāueʻaki e ngaahi teuteu ʻulu pe ko e ngaahi meʻa ki hotau sino, ke tau hā pē ki tuʻa ʻoku tau kei ulo pē, kei ngingila pē, ka ko hono moʻoni, ko e pau pē ke tau vaivai, pea kuo pau pē ke tau mate. Mateuteu ki ai. Mateuteu ki he ʻaho hoʻo vaivai, mateuteu ki he ʻaho te ke mate ai. Ko e fakatomala, ko e tali ʻo Sīsū ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Ko e vahe 2 ʻo e tohi Hiva ʻa Solomone, 8 ʻo e veesi ki he 13, ko e kiʻi talanoa mālie e kiʻi talanoa ni. Ka ʻoku hanga ʻe Solomone ʻo fakapunake ʻa e fakakaukau, ko ha talavou kuo ne ʻaʻahi mai ki hono ʻofaʻanga. Mālie ko ʻene feinga ke takitaki ʻa e talanoa, mo takitaki mai ʻa e fakamatala, ke lava ke tau sio loloto, fielau pē he ko e poto laulōtaha, pea ka tō mai ʻo fatu taʻanga ʻoku ne fufū ʻa e ʻuhinga ʻi loto ʻi he fakamatala. Ngāueʻaki leva ʻe Solomone ʻa e fakakaukau ko ha monumanu ʻoku ne haʻu. Pea ne ngāueʻaki ʻa e lea ko e kāseli pea mo e hainite. Kalasi monumanu faʻahinga tatau, hainite pe ko e tia, ʻoku ngāueʻaki ko e kāseli, ko e monumanu ʻoku lahi ʻenau ʻasi ʻi ʻĒsia pea mo ʻAfilika. Kalasi monumanu ko eni kae fatu taʻanga ʻa Solomone ʻo ne ngāueʻaki e monumanu ko eni ʻene haʻu. Ko e monumanu veʻe vave, monumanu ko eni ʻoku oma ʻaupito honau vaʻe. Pea ko e taimi ʻoku nau ʻalu ai ki ha feituʻu, ʻoku ʻikai ke nau ʻaluʻalu lelei, ē, ka ʻoku nau lele, ʻoku nau hopohopo. Ē, ʻoku makimo honau vaʻe, ʻoku puna mei he moʻunga ki he moʻunga, ʻoku puna mei he tafungofunga ki he tafungofunga, ʻoku pehē e faʻahinga sīpinga ʻalu ko eni. Hanga leva ʻe Solomone ʻo ne toʻo ngāueʻaki ʻa e haʻu ko eni. Ko ha kiʻi talavou ʻoku hangē nai ko e haʻu ha hainite pe ko ha tia pe ko ha kāseli. ʻA ʻene haʻu, ʻa ʻene fiefia, ʻa ʻene hopo, ʻa ʻene punopuna. Ko ʻene haʻu, ʻoku hangē ha haʻu ʻa e talavou ko ʻene haʻu ʻo ʻaʻahi mai ki he taʻahine kaumeʻa, ko hono ʻofaʻanga. Hangē pē ko e taimi naʻa ke kei ʻeva ai ki hoʻo mali. Taimi fiefia taha, taimi ko ē ʻoku ke ʻalu ai ko ē ke ʻalu ʻo fai ha kiʻi lea ʻāʻā. ʻAlu ʻo sio ki he taʻahine kaumeʻa. Pea ʻoku mou alea ke mou sio faiva, mou kai falekai. ʻOku ʻikai ke ke mapukepuke hoʻo fiefia, ē? ʻOku ke fakaʻamu ke ke fai mo ke aʻu, ʻoku ke ʻalu pea mo e faʻahinga ʻamanaki lelei, te ke sio ki ai, mamata ki ai, te mo feohi. He ko hoʻo ʻalu ki ho ʻofaʻanga. Pea ʻoku hanga leva ʻe Solomone ʻo fakapunake, pehē pē ʻa e haʻu ʻa e hainite, pehē pē ʻa e haʻu ʻa e monumanu ko eni ko e kāseli, pe ko e tia. ʻOku tō atu ʻene veʻe vave, ʻene hopohopo, ʻene fiefia, pea mo ʻene haʻu. Ko ʻene haʻu ki hono ʻofaʻanga. Haʻu ia, ʻo tuʻu mai he kātupa, ʻo vakai mai ki loki, ʻoku kei mate mohe atu pē taʻahine kaumeʻa ia. Kae mālie ko e fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Solomone, ko hono ʻofaʻanga ko e taʻahine hoihoifua. Ka ʻoku kei matemate mohe ia. Pea haʻu leva hono ʻofaʻanga ʻo tuʻu mai he kātupa, ʻo ne pehē mai, ʻEi, hā fua hoʻo mohe? Tuʻu ā ki ʻolunga, pea ke hū mai ki tuʻa. Kuo ʻosi e faʻahitaʻu momoko, kuo ʻosi pea mo e ʻuha. Haʻu, ko e fiki eni kuo kamata ke lakufua, ko e vaine eni kuo te sio atu kuo kamata ke ake mai. Sio mai, ko e manupuna eni ʻoku tau fanongo kuo kiokio. Hū mai ki tuʻa, hū mai he kuo ʻosi e faʻahitaʻu momoko. Ko e fakakaukau eni ʻoku ou talanoa atu ʻia Hiva Solomone vahe 2, veesi 8 ki he 13. Ko e fakakaukau mālie he ko e fatu punake, fufū ʻa e ʻuhinga ʻi he talanoa heliaki. Kapau ko e tama punake koe, te ke mahinoʻi ʻa e ʻuhinga. Ko e mālie punake he ʻoku ne fufū ʻe ia ʻa e ʻuhinga, ka ne ʻomai leva ʻa e ngaahi meʻa, hangē ko natula, hangē ko e monumanu, hangē ko e ʻuluʻakau, ʻo heliaki ʻaki ʻa e fakakaukau, kae toi ʻi loto ʻa e foʻi momona, pea mo e fakakaukau ʻuhinga ʻo e hala fononga. Ko e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai he lotu fakakalisitiane, ʻoku hangē nai ko e ʻaʻahi mai ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Tamasiʻi taʻane, ko e fakakaukau ia ʻo e ʻOtua, ko e fakakaukau ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻAmanaki ke ne haʻu, ʻamanaki ke ne hāʻele mai. Hangē nai ha ʻaʻahi mai ʻa e tamasiʻi kaumeʻa. Ko e taʻahine, ko e fakakaukau ʻo e siasi. Ko e siasi, ko e taʻahine taʻane ʻAmanaki atu mo e hala fononga ki he taʻane pea mo e lami. Fakamatala mālie. ʻAʻahi mai e tamasiʻi. Fakakaukau loloto, hangē ha ʻaʻahi mai e ʻOtua ki hono siasi. Ko e meʻapango ʻoku ʻaʻahi mai ia ʻoku kei mohe pē taʻahine. Ko e mālie, ko e fakamatala, ko e taʻahine hoihoifua, taʻahine talavou. Ka ko e maumau kiʻi lahi ʻene mohe. ʻA ia ko e fakakaukau pē ʻa e ʻaʻahi mai ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Ka ko e siasi, ko e siasi lelei, siasi fakaʻofoʻofa. Ka ko e maumau, ʻoku fuʻu lahi e mohe. Fuʻu lahi ʻa e mohe ʻa e siasi. Moʻoni ʻaupito, ʻi he hala fononga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku mohe ʻa e siasi. ʻOku mohe. Ko e laione ka ko e laione mohe. ʻOku ʻi ai e mafi ʻo e siasi. Ka ko hai koā e siasi? Ko koe mo au ʻa e siasi. Ko e kakai kuo ui ʻo fakamavaheʻi. Ko e kakai kuo huhuʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e kakai kuo fufulu ʻo fakamaʻa he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko koe ʻa e siasi, ko au ʻa e siasi. Ko kitautolu ia. Ko e meʻapango ko ʻene ʻaʻahi mai ʻoku tau mohe. ʻOku ʻikai ke lava he siasi ʻo fakatokangaʻi hotau fatongia ke fai. ʻOku ʻi ai e fatongia e siasi ke fai, ki he fāmili, ki he fonua. ʻOku ʻi ai e fatongia e siasi ke fai, ki he hala fononga. Ka ko e maumau ʻoku mohe e siasi. ʻOku mohe, ʻaʻahi mai e tamasiʻi ʻo tuʻu ʻi tuʻa he kātupa, ʻoku kei mohe pē taʻahine ia. Pea ko e neongo ʻene hoihoifua mo e fakaʻofoʻofa, ka ko e mohe mo e fakapikopiko. Ko e meʻapango ʻoku hoko ia he ʻaho ni he lotu, ʻa e mole ʻa e vīsone ʻa e siasi, pea mo e fakapikopiko ʻa e siasi, mo e taʻe fai ha meʻa. Ko e meʻa naʻe fai he tamasiʻi he fakamatala ko ē naʻe hiva ʻa Solomone, ko ʻene fafangu e taʻahine mei tuʻa. Tuʻu ā ki ʻolunga, hā fua e mohe. Hū mai ki tuʻa. Kuo ʻosi e faʻahitaʻu momoko. Wow. ʻOku ou tui ko hotau fekau ia e ʻaho ni. Ko e fekau e ʻaho ni ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fafangu kitautolu. ʻIkai ke ngata heʻene fafangu, ka ʻoku ne fekau ke tau hū ki tuʻa. ʻOku lahi ange e nāunau ʻo tuʻa. Ko fale, ʻoku pokopokosiʻi ai ʻetau vīsone. Hū mai ki tuʻa. Hā fua e nofo fale. Hū mai ki tuʻa ki he open place. Hū mai ki tuʻa, pea ko e foʻi fakalea ʻoku pehē ni, kuo ʻosi e faʻahitaʻu momoko. Kuo ʻosi e ʻuhoʻuha. Ē. Ke hanga leva ʻo fakatokangaʻi, ʻoku fetongi e faʻahitaʻu. Ko e ʻosi ʻa ʻAokosi, ko e ʻosi e faʻahitaʻu momoko. Tau manga ki Sepitema, tau ʻalu ki he foʻi faʻahitaʻu, ko e faʻahitaʻu failau. Pe ʻoku ui pē ko e spring. Ko e faʻahitaʻu eni ʻoku te fakatokangaʻi ʻoku toe ake mai ʻakau. Ko e faʻahitaʻu momoko, ʻalu fakataha pē mo e ʻuhoʻuha. Pea ʻoku te fakatokangaʻi ki he ʻakau ʻenau mate mo e popo ivi. Ko ʻetau manga ko eni ki he faʻahitaʻu failau. ʻOku te fakatokangaʻi ʻete ʻuluʻakau kuo kamata ke failau mai. Ko e meʻa ko ē naʻe meimei mate kuo toe ake mai. Pea ʻikai ke ngata ai, māfana hono ʻea. Pea ʻoku sai leva ʻetau nofo ko ia ʻi tuʻa. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke u laveʻi au pe ko e hā e faʻahitaʻu ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ʻi ai e taimi ko e faʻahitaʻu momoko pe ʻoku fakamokosia. Ko e ʻuhinga ko e faʻahitaʻu momoko, ko e ʻuhinga ki he palopalema. Mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha faʻahinga palopalema ʻoku ke siʻi koufulu ai he moʻui. Hangehangē nai ʻoku ke fakaʻofa, umiumi noa, siva hoʻo ʻamanaki. Ka heʻikai te ke palopalema ai pē, kiʻi mākaʻi ange fakakaukau e faʻahitaʻu. Ko e faʻahitaʻu, ʻoku faʻahitaʻu ʻe fā he taʻu, māhina ʻe tolu e foʻi faʻahitaʻu. ʻA ia ko e momoko, ko e māfana, ko e failau, ko e fakatōlau. ʻA ia ko e winter, summer, spring, pea mo e autumn. ʻOku māhina ʻe tolu he foʻi faʻahitaʻu pea fetongi ia ki he foʻi faʻahitaʻu ʻe taha. ʻOsi pē foʻi māhina ʻe tolu pea fetongi ia ki he faʻahitaʻu ʻe taha. ʻOku ʻikai ke u laveʻi au pe ko e hā e faʻahitaʻu ʻoku ke ʻi ai. Ko e hā e faʻahitaʻu ʻoku ke koufulu ai. Ko e fakamatala ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Solomone, ko e foʻi faʻahitaʻu ʻe ua ʻoku fetongi, ē? ʻA ia ʻoku ʻasi ai, ko e faʻahitaʻu momoko, mo e faʻahitaʻu failau, pe ko e spring. ʻA ia ko e shift pē mei he faʻahitaʻu momoko, mei he winter season, ki he spring. ʻA ia ko e faʻahitaʻu momoko, ko e momoko atu, fakamokosia, tau tuki lahilahi nofo fale, he ʻoku toe ʻuhoʻuha. ʻA ia ʻoku represent e faʻahitaʻu momoko ʻa e meʻa ko e faingataʻa mo e palopalema, mo e fakatanga, mo e ʻahiʻahi. Pea ko e kiʻi lave au pe ko e hā e loki ʻoku ke tete ai he mokosia, fakamokosia ai. Mahalo pē ko ha faʻahinga palopalema, mahalo pē ko ha faʻahinga talanoa, mahalo pē ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ke fekuki pea mo ia. Pea ʻoku ke toitoi fale, umiumi noa, taʻotaʻo sipi lōtolu ai. Fakamoʻui mo e fuʻu hita pea ke toitoi pē ʻi fale he momoko. Ko e fekau e ʻaho ni, ko eni. Kuo ʻosi e faʻahitaʻu momoko. Ko e meʻa ʻe fai he ʻOtua ki hoʻo moʻui, ʻoku ne hanga shift koe, pea mei he faʻahitaʻu ʻe taha, ki he faʻahitaʻu ʻe taha. Kuo ʻosi e faʻahitaʻu momoko. Kuo ʻosi pea mo e ʻuhoʻuha. Tuʻu hake ki ʻolunga taʻahine ʻofaʻanga, pea ke hū mai ki tuʻa. Ko e fiki eni kuo kamata ke tau failau, ko e vaine eni kuo kamata ke laku fua. Tau fanongo ki he kiokio mai, tangi ʻa e manupuna. Wow, te ke toki ʻilo kotoa ʻi fē, ʻi tuʻa. Ko e pole ʻo e ʻaho ni, ko e fafangu ke tau hū ki tuʻa. He ko fale pe ko loki, ʻoku limiti ai pē ʻetau kiʻi pokopokosiʻi ai e vīsone pea mo e fakakaukau. Ka ko e fafangu he tamasiʻi e taʻahine ke hū ki tuʻa, ʻe lava ke toe lahi ange meʻa te ke sio, ʻe lava ke ke sio ai ki he creation, ki he fakatupu, te ke lava ke ke sio ai ki he meʻa lahi. He ʻoku siʻi e vīsone ʻa e siasi, he ʻoku nofo ʻi fale, nofo ʻi loki. Ko e hā pē kiʻi saisi, kiʻi loki mo e fale ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ngata pē ai ho vīsone. Ka ʻo kapau te ke hū ki tuʻa ki he ʻOtua, ʻe lahi e meʻa te ke sio koe ki ai. Ko e haʻu e tamasiʻi he fakapunake ʻa Solomone, haʻu ʻo tuʻu ʻi tuʻa, ʻo ne vakai mai he kātupa ki hono ʻofaʻanga ʻoku kei mohe. Pea ne talaange ki ai, hā fua e mohe, tuʻu ki ʻolunga, pea ke hū mai. Ko e fakakaukau, ko e fafangu he ʻOtua ʻa e siasi, pea fekau ke hū ki tuʻa. Mahalo ko e ʻai fakanounou mo faingofua, fafangu, pea fekau ke hū ki tuʻa. ʻOku mohe ʻa e siasi. Ko e siasi ia ʻoku talavou, fakaʻofoʻofa. Ko e ngaahi siasi lelei, ngaahi siasi fakaʻofoʻofa. Ko koe, ko e tokotaha talavou, tokotaha fakaʻofoʻofa, tokotaha tāpuaki. ʻOku ke ʻilo ho palopalema, fuʻu lahi hoʻo mohe. Kapau te u ʻai hangatonu ki he siasi. Ko e siasi, ko e siasi lelei. Ko e siasi fakaʻofoʻofa. Ko e palopalema e siasi he ʻoku mohe. Ko e ʻaʻahi mai ʻa e ʻOtua he ʻaho ni, ko ʻene ʻaʻahi mai he Sāpate fakaʻosi ʻo ʻAokosi. ʻO ne vakai mai, pea ko eni e meʻa, hā fua e mohe, tuʻu ki ʻolunga. Hola ʻa Siona, pea ne hifo atu he vaka ʻi Sopa, ʻalu atu, hū atu ki he vaka, pea ne ʻalu hifo ki he kaokao, ʻo tō ia mohe. Pea tō mai e fuʻu matangi, tō mai e fuʻu matangi. Laku e ʻuta, hohaʻa e ʻeiki vaka, kaukau vaka, takitaha lotu ki hono ʻotua ʻaitoli ko e ʻū. Haʻu e ʻeiki vaka ia ʻo fakatokangaʻi mai, ʻoku ʻi ai e motuʻa ia ʻoku mohe he kaokao. Pea ko e foʻi lea mahuʻinga eni. Hanga atu e ʻeiki vaka ʻo pehē atu ki Siana. Kae ʻikai ke ne ʻilo ia e motuʻa ko e palōfita. ʻEi Siana, hā e meʻa ʻoku ke mohe ai? ʻOku ʻikai ke ke vakai mai ko eni te tau mate, ka ko e hā e meʻa ʻoku ke mohe ai? Tuʻu pea ke ui ki ho ʻOtua. Meʻa fakamā ē, hanga he fuʻu ʻeiki vaka taʻelotu, fuʻu ʻeiki vaka ʻo e vaka, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo akonakiʻi ʻa e fuʻu motuʻa palōfita ko Siona. Hā e ʻuhinga ʻoku ke mohe ai? ʻOku ʻikai ke ke sio te tau mate? ʻIkai ko e meʻa moʻoni ʻoku hoko he hala fononga? ʻOku mohe ʻa e siasi. Meʻapango ia, ko e meʻa fakamamahi, ʻoku aʻu ki he kau faifekau, ʻoku aʻu ki he kau taki lotu, ʻa e meʻa ko e mohe fakafiefiemālie. Ko ʻeku pole kiate koe. ʻOku moʻoni ʻaupito e kapiteni e vaka ʻo Siona. Hā e meʻa ʻoku ke mohe ai? Hā e meʻa ʻoku ke mohe ai, ʻoku ʻikai ke ke sio te tau mate? Sio ki he sōsaieti pea mo e hala fononga. ʻOku ʻi ai e fatongia e siasi ke fai. Fatongia ke tau tuʻu hake ʻo lotu ʻo tangi. ʻOku ʻi ai e COVID-19. Ko e taonakita, ko e faitoʻo konatapu, ko e fāmili maumau, ko e talavou mo e finemui. Masiʻi, ʻoku fele ʻa e ngaahi ʻū meʻa ʻi he hala fononga, ʻoku ke sio te tau ʻauha, te tau mate, ʻa e fonua, ʻa e sōsaieti. Ka ko e maumau ʻoku mohe. Pea ʻoku ʻikai ke ngata, ʻasinga e mohe, mohe tāngulu, mohe kaikainifo ʻa e siasi. ʻa e kau Kalisitiane. Mo e ʻai e meʻa noa ia mo e meʻa maumau taimi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ke tau tuʻu hake pea fai ha meʻa. Fai ha meʻa ke tau reach out ki he fonua, hū ki tuʻa. Hā fua e nofo fale, hā fua e nofo loki. Ko e palopalema eni ʻo e lotu, ko e takitaha nofo ʻi hono fanga kiʻi loki. Nofo atu pē Penitekosi hono kiʻi loki. Nofo atu pē ʻa e Uēsiliana hono kiʻi loki. Nofo atu pē Siasi Tonga hono fanga kiʻi loki. Pea tau takitaha nofo hono loki ʻo taʻotaʻo pē he ʻoku momoko. Ko e ui ʻo e ʻaho ni, ko e ui ke hū ki tuʻa. Fafangu pea hū ki tuʻa. Hū ki tuʻa ke fai ha ngāue ki he fonua. ʻOku fiemaʻu ke hū ki tuʻa ke tau sio ki he meʻa ʻoku hoko. Ngaahi uike ko tau situʻa ko ē mei ai naʻe fiemaʻu lotu mai. Pea naʻe ʻalu ai ʻanahina pea mo e taha ʻo e kau prayer intercessor. Ko e taki e prayer intercessor siasi. Ko ʻenau ʻalu ki he feituʻu ko eni. Tā koā ko e feituʻu ko eni, ʻi North Shore. Ko e feituʻu ko eni, ʻoku fai maʻu pē tāmate ia ai. Pea ko e toki tāmate ko e puna mei ʻolunga. Ko e taonakita. Pea ko e fanongo ko ē ki he foʻi fakamatala, ʻa e hokohoko ko ē ʻa e taonakita ʻi he building ko eni. ʻA ia ʻoku ʻalu ʻa ʻanahina pea mo e tokotaha taki ko e kau lotu hūfia, pea naʻe pea mo e tokotaha ko e faifekau eni, Mauli. Ko e ō ke lotu ʻi he feituʻu ko eni, ʻi North Shore eni. Naʻe toki, ʻa ia ʻoku hokohoko mai taonakita he foʻi auloto ko eni. ʻA ia naʻe toki fai ai, puna e tokotaha ia ʻi ʻolunga ʻi he apartment ni. Sai, ko e hā e ʻuhinga ʻeku kiʻi talanoa. Ko e talanoa, nofo pē siasi ʻo mūmū he māfana, ʻe fakalata. Nau kau mai he ʻohovale, I was shocked. Tā koā ʻoku ʻi ai e meʻa pehē ia he community. Kae māfana pē foki e siasi ʻi fale, māfana ʻi he hā, māfana ʻi heʻetau lotu mo ʻetau fakafetaʻi, pea tau pakipaki, pea tau, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fai he siasi ka ko e ngaahi meʻa ia ʻi fale. Ko e taimi ʻoku tau toki hū ai ki tuʻa, ʻoku tau ʻohovale tautolu he meʻa ʻoku hoko. Sai, tau ʻā hake ʻi he pongipongi ni, ē, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻeku vakai atu ki tuʻa, ʻalomālie. Tau mai ke tau ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko he community. Mahalo ʻoku ʻi ai ha tāmate ai. Mahalo ʻoku ʻi ai ha kē, mahalo ʻoku ʻi ai ha fāmili ʻoku māmā takitaha maʻana. Mahalo ʻoku ʻi ai ha taonakita. Mahalo ʻoku fele ʻū meʻa ko ena he fonua mo e community. Kae maumau ko e siasi ʻoku ʻi fale ʻo mohe. Ko e ui ʻo e ʻaho ni, fafangu he ʻOtua e siasi, ʻuluaki, wake up. It's time to rise up. Pea ke hā, pea ke kātaki ʻo hū mai ki tuʻa. ʻOua te ke toe nofo fale, he ʻoku limiti pē hoʻo kiʻi vīsone, mo hoʻo meʻa ʻoku fai. Kātaki hū mai muʻa ki tuʻa. Hū ki tuʻa ka ke sio ki he lahi e ʻOtua. Hū ki tuʻa ke ke sio ki he ʻuluʻakau, mo e māhina, mo e fetuʻu, pea mo e hū ki tuʻa ke ke sio ki he nāunau e ʻOtua. He kapau te ke nofo ʻi fale, ʻoku ngata pē hoʻo sio he holisi. Ko e kiʻi fale ko ena ʻoku ke ʻi ai, ko e fale naʻe langa he tangata, ko e holisi ko ia. ʻOku ou malanga atu kiate koe ʻi he kiʻi loki. Ko e kiʻi loki ia ko eni, ko e studio ē. Ko e kiʻi loki eni ʻoku siʻisiʻi vale ʻaupito, ʻoku ou sio atu tau he holisi ko ē, tau he puipui ko ē, tau he tuli ko ē. Ko e kiʻi foʻi loki ko eni, ko e loki eni naʻe langa eni ia he tangata. ʻOku ʻikai ʻilo pe ko e hā e kautaha naʻa nau langa e fale ni, ʻo kau e kiʻi loki ko eni. Langa eni ia he tangata, pea ʻoku fakangatangata ai pē ʻeku kiʻi sio. Ē? Mahalo ʻoku mita pē 5 ki muʻa ki hē, mahalo mita 3 ki hē, pea mita, ʻoku fuʻu siʻisiʻi vale e kiʻi loki ni ʻe kau. Sai, kapau te u hū ki tuʻa he taimi ni, masiʻi, ko e lahi vale atu. Kapau te u hanga ki hahake, ki hihifo, ʻa e lahi, pea ʻikai ke ngata pē ʻa e lahi meʻa te u sio ko ē ʻi tuʻa. Ka ko e meʻa ko ē te u sio ki ai ko e hā, ko e creation ia. Ko e meʻa ia naʻe fakatupu he ʻOtua. Wow. Ka ko e kiʻi loki ni, ʻoku fakangatangata he naʻe ngaohi he tangata. ʻOku mahino leva ko e tangata ʻoku limit. Ko ʻeku hū ko ē ki tuʻa ʻoku hā, ʻoku lahi vale, lahi faufaua ia. Pea ko e meʻa ko ē te u mamata ʻi tuʻa, ko e mafimafi ʻa e ʻOtua. He te u mamata ki he ʻuluʻakau, te u mamata ki he moʻunga, ko e vaitafe, te u mamata ki he mahino, te u mamata ki he meʻa ʻoku fai he ʻOtua. Pea ko e pole ia ʻa e ʻaho ni. Kau faifekau, kau tīkoni, kau sētuata. kau taki ngaahi potungāue. Ko e ui ko eni, ko e ui ki he siasi Penitekosi, ko e Uēsiliana, ko e Siasi Tonga, ko e hā e denomination ʻoku ke ʻi ai. Ko e ui eni, ngaahi siasi faka-Penitekosi, just wake up. Fakamolemole tuku ā e mohe, tau ʻā, pea hū ki tuʻa. Kātaki ʻo hū ki tuʻa. Tuku ā e nofo fale he kuo ʻosi e faʻahitaʻu momoko. Kuo ʻosi e ua, hū mai ki tuʻa. Mou ō ki tuʻa. ʻO teisi e creation, ʻa e meʻa naʻe fakatupu, pea ʻoku ʻi ai mo e ui ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. Ko e ui ʻo e siasi ke ō ki māmani ʻo fakalotuʻi, ʻo ngaohi tisaipale. Mātiu vahe 28, veesi 18, 19, 20 ai. Ko e ui ke ō fakaʻevangeliō, ko e ō toutai tangata, fakaului laumālie. Ko e maumau ko e siasi, ʻoku nofo fale. Moʻoni ʻetau lea, hā fua e nofo fale. Ko e toki lockdown eni ia, ka ʻoku meimei nōmolo pē siasi e nofo fale. Pea neongo ʻoku tau lockdown, ko e social media. Tā ki ha taha. Telefoni ki ha taha, text ki ha taha, message ki ha taha he Facebook ʻa. Vahevahe ki ai ʻa Sīsū. Talanoa ki ai ʻa e ʻEiki. Toʻo hake telefoni ʻoku ngofua pē ia he social media. Tā atu ki ha taha. Ko e ngāue ke tau ʻalu ki tuʻa ke fakaului laumālie. Fafangu e siasi, pea fekau ke hū ki tuʻa. Ko e haʻu e tamasiʻi, ʻoku kei mohe e taʻahine ʻi fale. Ko e fakapunake ena ʻa Solomone. Pea ne pehē atu ki ai, hā fua e mohe. Tuʻu hake ki ʻolunga, pea ke hū mai ki tuʻa. Ko e ui ki he ʻaho ni ki he siasi. Ko e fafangu ke tuʻu ki ʻolunga tuku e mohe, pea fekau ke hū ki tuʻa. He ʻoku ʻi ai e ngāue mo e fatongia ke fai. ʻIpiseli ko Sēmisi vahe ʻuluaki 17 ki he 27. Akonaki mālie ʻa Sēmisi. Talamai ʻe Sēmisi, ko e foaki lelei mo haohaoa kotoa pē, ko e foaki mai ia mei ʻolunga. Mei heʻetau Tamai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata fetoʻoaki, pe ko e ʻata feliliuaki. Foaki lelei mo e foaki haohaoa kotoa pē. Every good and perfect gift come from the above. ʻOu, ko e ngaahi foaki lelei mo haohaoa. Ko e feinga ʻa Sēmisi ke fakalotolahiʻi e kau Kalisitiane senituli ʻuluaki, kuo nau hēhē holo koeʻuhi ko e lahi e ngaahi fakatanga. Pea feinga leva ʻa Sēmisi ke fakamahino ko e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai, ko ʻene haʻu mei ʻolunga. Pea mālie ke toe feinga ʻa Sēmisi ke toe kiʻi dig deep ke mahino. Ko e haʻu mei ʻolunga mei fē, come from the above mei fē. He kapau he ʻikai ke mahino te ke pehē, ʻo, ko e haʻu mei ʻolunga, haʻu mei fē, haʻu mei he ʻato ʻo e fale. Haʻu mei fē, haʻu mei he ʻao. ʻIkai, talamai ʻe Sēmisi, ko e ngaahi foaki lelei mo haohaoa kotoa pē, ko e haʻu mei ʻolunga, ko e haʻu mei heʻetau Tamai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata fetoʻoaki, pe ko e ʻata feliliuaki, ʻuhinga ia ki he ʻOtua. Wow. ʻOku ʻikai ke haʻu mei ʻolunga mei he ʻato, ʻoku ʻikai ke haʻu mei he ʻuluʻakau, ʻoku ʻikai ke haʻu pea mei he konga ʻao, mei he sky. Ko ʻene haʻu mei heʻetau Tamai, our Father. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata fetoʻoaki, pe ko e ʻata feliliuaki. ʻOku ke ʻilo ʻa e ʻOtua, ko hoʻo Tamai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe nenefu ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata fetoʻoaki, pe ko e ʻata pē ʻe feliliuaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fehālaaki, ko e fetoʻoaki, ko e hamumu. Te pehē, masiʻi, kātaki mo mana, ʻoku pehē au ia ko, ʻikai. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fetoʻoaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e, ke pehē ʻoku toe kiʻi nenefu ha meʻa. ʻIkai, puhopuho moʻoni pē he hoʻatā mālie. Maama maʻa. Ko e foaki lelei kotoa pē, mo e foaki haohaoa kotoa pē. ʻOku ke ʻilo e meʻa ʻoku tau maʻu, ko e ngaahi lelei, ko e ngaahi tāpuaki. Kuo ke poto, mali, ʻi ai e fānau, pisinisi, fakatau ho ʻapi, tō atu ho kiʻi fānau he ako. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia, ko e ngaahi tāpuaki, ko e blessing. Ko e meʻa ko ena ʻoku ke maʻu he taimi ni, ko e haʻu ia pea mei he ʻOtua. Oh, hallelujah. ʻIo, naʻa ke ʻalu pē koe ʻo ako university pea maʻu ai ho BA mo ho MA. Naʻa ke ngāue pē koe pea ke nō, kumi ʻaki ho ʻapi pea ke toe fakatau e ʻapi ʻe taha. ʻOku naʻa ke ʻalu pē koe ʻo kamata hoʻo business. Yes, of course. Ka ko e ʻOtua, he's the source. Ko e ngaahi meʻa lelei mo e haohaoa kotoa pē ʻoku tau maʻu, ʻoku kamata Sēmisi veesi 17, ko ʻene haʻu mei he fē, mei ʻolunga mei heʻetau Tamai, ʻikai ke ʻi ai ha ʻata fetoʻoaki, pe ko e ʻata feliliuaki. Wow. ʻOku ne tāpuakiʻi koe, sai kiʻi pōsi. Tau pehē pē ko e hingoa ko Sione. Masiʻi, Ko e sione ʻe fiha ʻi māmani? Tau pehē pē kapau ko Tonga. Ko e sione ʻe fiha? ʻOku ʻi ai e sione ʻi Niua, ʻi sione ʻi Haʻapai, sione ʻi Vavaʻu, sione ʻi ʻEua, ʻi Tongatapu. ʻIlo lelei pē he ʻOtua ke ʻi ai ha fetoʻoaki ʻa sione ko ē ko koe. ʻIlo lelei. Pea kapau ko koe, naʻe taumuʻa ki ai e tāpuaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetoʻoaki pe fetoʻoaki pē. ʻO, siʻi kātaki molemole, ta naʻe ʻomai meʻa ia ko e ʻave ki he sione ko ē ʻi Leimātuʻa kae afe mai he sione ko ē ʻi Holonga. ʻIkai, ʻikai. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetoʻoaki. Kapau ko sione koe, ʻoku ʻuhinga ki ai e tāpuaki, ʻilo lelei pē. ʻIo, ʻoku ʻi ai pē mo e sione ʻi Haʻapai, ʻoku ʻi ai mo e sione ʻi ʻEua, pea ʻoku ʻi ai mo e sione ʻi Tongatapu. Ka ko e sione ko ē ʻi Vavaʻu, ko e sione naʻe ʻuhinga ki ai, ʻi he kolo mo e ʻaho fai. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetoʻoaki. Tonu e tonu. Tonu e. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe nenefu, ʻoku ʻikai ha meʻa ko e fehālaaki, ʻoku ʻikai ha meʻa ko e fetoʻoaki. Ko e ngaahi foaki lelei mo haohaoa ko e haʻu mei ʻolunga. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻa Sēmisi, ko e ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki ʻoku tau maʻu, ʻoku totonu ke tau ʻiloʻi ko e haʻu pē ia mei he ʻOtua. Wow, hallelujah. Pea hoko mai leva ʻa Sēmisi ʻa ʻene talanoa mo ʻene fakamatala ʻo felāveʻi mo e ʻOtua mo ʻene ngāue ʻoku ne fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Talamai leva ʻe Sēmisi, toki lau pē ko e lēsoni. Mou kiʻi fakavave muʻa ke fanongo. Ka mou kiʻi fakatuotuai ki he ʻita, ka mou kiʻi fakatuotuai ki he lea. Mou fakavave maʻu pē ke fanongo. Fakavave maʻu pē ke fanongo. Ka mou kiʻi fakatuotuai, kiʻi fakatuotuai ki heʻetau lea, pe fakatuotuai ki he ʻita. Ko e palopalema lahi eni ʻoku tau koufulu ai he ʻaho ni. Hanga ʻe tautolu ia ʻo fulihi e foʻi veesi. ʻO fulihi ko ē ʻo pehē ni. Mou kiʻi fakatuotuai kimoutolu ki he fanongo. Ka mou fakavave ke ʻita, fakavave ke lea. Ko e fakamatala ko ē ʻa Sēmisi, ko e foʻi fakavave ʻoku taha pē, foʻi fakavave pē taha, fakavave ke fanongo. ʻOmai leva ʻe Sēmisi foʻi meʻa ʻe ua ke tau kiʻi slow. Ē? Ke mou kiʻi fakatuotuai ki ai. Mou fakatuotuai ki he lea, fakatuotuai ki he ʻita. Foʻi slow ʻe ua, kae quick ʻe taha, foʻi fakavave ʻe taha. Hanga leva ʻe tautolu ia ʻo liliu. Ko e meʻa ko ē naʻe talamai ʻe Sēmisi ko ē ke tau fakavave, fakatuotuai ia ʻe tautolu. Ko e meʻa ko ē naʻe talamai ko ē ʻe Sēmisi ko ē ke tau kiʻi fakatuotuai, fakavave ia ʻe tautolu. Sio ko ʻetau reverse ia ʻe tautolu ʻa e folofola. Taimi ni ia, ʻoku tau kiʻi tuai tautolu ia ke fanongo. Slow to hear. Hā e meʻa ʻoku tau fakavave ki ai, fakavave ke lea, fakavave ke ʻita. Te ke fakamoʻoni pē koe mei ʻapi na. Ē? Ko tautolu ia ʻoku vave ke lea, vave ke. Ko ʻene tau mai pē ha kiʻi meʻa, haʻu pē ha kiʻi foʻi talanoa kau. Masi ho tapepe. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Sio ki he, ʻoku vave ke lea. ʻOku vave. Ko ʻene tō mai pē ha kiʻi foʻi meʻa. Ha meʻa pē. ʻOku vave ke tau lea. Pa, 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 pa. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Pa, pa, ta, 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 ta. ʻAsi mai tokolahi he Facebook ka live mai. Nau tala mai, ʻoku ou makātakiʻi ngataʻa moʻoni kiate au. Mou share atu, mou share atu e vitiō ko eni, mou share atu. Meʻa fakahela moʻoni. ʻIa ue, ko hai koe ke ke lea mai, ko hai koe ke ke lea mai, ʻa au ko ē ʻoku ʻiloʻi. Naʻe ʻi ai homau fale fungavaka mo e hā, mo e hā. ʻIa ue, fuʻu siale mohe pe ko e fuʻu safa pē naʻa, ko hai. Sio, sio. ʻA ia ko e toki tau mai pē foʻi talanoa, ko e toki tau mai pē, ē? ʻA ia naʻe toki tā mai pē tokotaha ko ē, mahalo ko e kiʻi foʻi miniti pē eni ʻe fiha. ʻOku ʻikai ke u makātakiʻi. Tā ko ā ko e foʻi talanoa loi. Tā ko ā ko e foʻi talanoa ē ko e, ʻikai foki ke ke fanongo fakalelei. Mahalo foki ʻikai ke ke fanongo fakalelei. Tā ko ā ko e talanoa ʻoku ʻuhinga ki he tokotaha kehe ka ke toki tekelili koe. Sio ko e ʻuhinga ʻa Sēmisi. Mou fakavave maʻu pē ke fanongo. Ha meʻa pē hala fononga, ʻoku ou kole kiate koe kātaki ʻo fakavavevave maʻu pē ke ke fanongo. Tangutu ʻa e lea fanongo. Fanongo fakalelei. Ko e palopalema lahi eni. Hala hoʻo fanongo. Hala hoʻo fanongo, tā ko ā ʻoku ʻuhinga mai e tama malanga, pe ʻoku ʻuhinga mai e sētuata mo e faifekau he meʻa ko ē. Hala foki hoʻo fanongo. He naʻe fakavave pē hoʻo fanongo. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tonu hoʻo fanongo. Mahuʻinga ke tonu. Ko e meʻa ko ē ke fiemaʻu ke tau fakavavevave ki ai, ke tau fakavave ke tau fanongo. Fanongo ke ke mahinoʻi lelei. Pea ke kātaki ʻo kiʻi fakatuotuai hoʻo lea ako, Ako maʻu pē ke ʻoua naʻa ke foaki ha lea. Ako ke ke kiʻi fakalongolongo. Tatau ai pē pe ko e hā ha meʻa. Lauʻi koe pe ʻoku tuku hifo koe pe ʻoku fakaangaʻi koe pe ʻoku kape mai ha taha kiate koe. Kātaki ʻo kiʻi slow down. ʻOua naʻa ke teitei foaki ha lea. Ako ke ke kiʻi fakalongolongo. ʻOku ke ʻilo hoʻo moʻoni, te ke moʻoni pē koe. Te ke moʻoni pē koe. Heʻikai ke lava taha, ka ke kiʻi ako, kiʻi māmālie pea kiʻi fakatuotuai ke ke lea. Pea kiʻi fakatuotuai e hā, ʻa e meʻa ko e ʻita. ʻOku ke fakatokangaʻi, talamai ʻe Sēmisi ke fakatuotuai ʻa e lea mo e ʻita. Ko e ongo foʻi meʻa ʻe ua ko eni, ko e ongo foʻi meʻa veʻe vave moʻoni. Ko ʻene patō pē ha meʻa kiate koe. ʻOku ke ʻilo e meʻa ʻoku vave kiate koe, hā? Vave ke ke lea, vave ke hā, vave ke ʻita. ʻIo, ʻi hanga pē ko e tāpuaki ʻapi na. Ko ʻene hoko pē ha palopalema kia. Tatau pē he fāmili, tatau he siasi, ʻapi ngāue. Ko ʻene patō pē ha meʻa, ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku vave tatau e lea. Mo e meʻa ʻoku toe vave ko e ʻita. Talamai ʻe Sēmisi, ʻe kaungā Kalisitiane, mou fakavave ke fanongo, kae kiʻi fakatuotuai ʻa e meʻa ko e lea, pea kiʻi fakatuotuai mo e ʻita. Pea ko ʻene ʻosi mai naʻa ku hiki mai ʻa Sēmisi ki he veesi hoko, talamai ʻe Sēmisi. He ko e māʻoniʻoni ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakatupu ia he ʻita ʻa e tangata. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻita ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane tokoni ʻana taha he moʻui faka-Kalisitiane. Hala ʻatā. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻita ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo tokoni ʻa. Ko hoʻo meʻa ko ē ʻoku fai ko e hā, ʻoku ke maumauʻi. Ko e ʻita ʻa e tangata, ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo tokoni ki he moʻui fakaʻotua. ʻOku ke sio ange, ko e palopalema lahi. Kuo ʻosi ngāue pōpula e kakai, ko e ʻita. Koeʻuhi ko ʻene ʻita ʻi hono mali pea ne taaʻi ʻaki e meʻa. Koeʻuhi ko ʻene ʻita he hala puleʻanga heʻene fakaʻuli, pea ne ʻohofi ai e fakaʻuli ʻe taha, ʻo lolotonga ngāue pōpula. Sio ki he maumau lahi meʻa ʻoku hoko he kiʻi meʻa pē ko e ʻita. Ko e ʻuhinga foki ʻoku ke vave ke ʻita. ʻOku tau faʻa ui fakatonga ʻaho ni ko e hā. Fuʻu vave hoʻo fakapoʻuli, ē? ʻOku ui ko e hā, ko e kohu. Ē, tuku ai kohu. ʻOku ʻi ai e kakai. Masi ʻoku aʻu ki he kau lotu. Toe kovi ange kau faifekau. ʻOku ʻi ai e kalasi kau faifekau eni. Ko e vale he fakakata. ʻIo, ʻe tokolahi kau faifekau masi, ko e hiki ake pē ko e fai fakapoʻuli, fakapoʻuli, ko e ʻoho atu. Mahalo te ne ʻilo pē ia ʻe pukepuke kae ʻoho. ʻOku fuʻu lahi ʻoku aʻu ki he kau lotu, e meʻa ko ē ko e fakapoʻuli, mo e ʻita, vave ko ē ki he ʻita, ʻoku hoko, te ke ʻilo pē ko e, taimi faʻa fai ha ngaahi fakataha fakasiasi, ē? Masi ʻoku toe pē ke hoka e hulohula ai. Ko e fuʻu kau lotu ē, ko e talanoa eni ki he meʻa ko ē ko e siasi. Kapau ʻe tau fakataha kau faifekau kotoa. Masi, ʻoku pukepuke atu e faifekau ko ē, mo e faifekau ko ē. ʻOku teʻeki ai ke ʻosi fakamatala e faifekau ko ē, ʻosi kaila mai, ʻoku hangē ko ē ha meʻa ko ē ha kakai taʻelotu. Hē? Meʻa ko ē ko e vave ko ē ki he ʻita, vave. ʻOku ʻi ai e meʻa ke tangutu ki lalo kae fofola e fala ka tau talanoa. Palopalema kotoa pē ʻoku lava pē ke tau talanoa, tau talanoa fakalelei. ʻOku fakatuʻutāmaki e ʻita, fakatuʻutāmaki, tau tō tautolu ki he COVID-19, mo e Delta, ka ʻoku totonu ke tau tokanga ki heni, ki he meʻa ko e ʻita. Ko e palopalema lahi eni, ʻosi hoko ia. ʻOku ngāue pōpula, kau ngāue pōpula, he ʻita. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau ʻi falemahaki ko e lavea, ko e taaʻi he tokotaha heʻene ʻita. Tokanga ʻaupito ki he ʻita, ʻai ke slow. ʻOku fuʻu veʻe vave. Sāpate fakaʻosi eni ʻo ʻAokosi, talaange kia ʻita, talaange ki ho ngutu, mo kiʻi kātaki ʻo kiʻi slow. Talaange ki ai. He ʻoku fuʻu vave tapepe ho ngutu, pea ko e faʻa fielau hoʻo faʻa tokoto falemahaki. Ko e hangē ko e faʻa lau. Fuʻu māsila ho ngutu, pea ʻe hola ʻo toi, ka te ke fua koe ka nonga tāmaki. ʻAi hake meʻa tapepe, ko e totolo ai pē. ʻAi hake meʻa tapepe, ko e lavea ai pē. Ko e ʻaho ni ʻoku ou kole kiate koe, fēfē ke talaange longutu, ʻoku ou kole atu kiate koe, kātaki ʻo kiʻi faifai māmālie, ko e fefaʻuhi meʻa eni, mo hoʻo muʻomuʻa maʻu pē ho ngutu, ka kuo tangai ho mata, kuo ke lavea. Talaange ki ho ngutu he Sāpate tuku ʻo ʻAokosi 2021, kātaki ngutu ʻo kiʻi slow down hifo. Pea ke talaange ki he ʻita, control hoʻo ʻita. Kuo pau pē ke tau ʻita kitautolu ki ha taha ʻe haohaoa, ka ke lava mapuleʻi koe. Kapau ʻoku ke alea mo ho mali ʻi ʻapi, ʻoua naʻa ke foaki ha lea, sio ki he founga hangatonu eni. Ē, tukuange pē kapau ʻoku longoaʻa pē hoa ia pe ʻoku tafulu mo meʻa. ʻOua naʻa ke foaki ha lea. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku haʻu ai e lea, ʻalu atu mo e lea, ʻalu atu mo e lea. Ko ʻena pakangungu, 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 ʻe tokanga taha ʻe tau ai fakapakū. Pea toki haʻu leva e kau polisi ʻo fakatonutonu, ʻoku ʻi ai e tama ʻe taha ʻoku ʻi Mitolomoa, fiu vakaiʻi. Pea fakahū leva e tokotaha ʻi pilīsone, ʻe Mitolomoa e tokotaha naʻe tau ai fakapakū, pea ko e tama ko ē naʻa ne ʻai e fakapakū, ʻe heu ia ʻi Palemolemo, fakaʻofa leva e fānau. Ko e lao e meʻa ko ē ko e palopalema, ako ke fakalongolongo. Pea ke get out mei he ʻātakai. Fakaʻaongaʻi tokolahi. Kapau ʻoku vale lau e finemotuʻa, tafulu mo e hā, hū koe ki tuʻa. Hū koe ki tuʻa tangataʻeiki, toʻo mai fuʻu mīsini kosi, fakamoʻui, ʻalu koe ʻo kosi ʻa tuʻa. Ko e ʻita, ko e foʻi matangi pē ʻoku haʻu ʻo tau, taimi siʻi pē pea puli ia. ʻAlu koe ki tuʻa kosi. ʻOsi fakataha pē ʻa ʻapi, hoʻo kosi, mo hoʻo valevale lau he fuʻu mīsini kosi, ʻosi pē ʻoku longoaʻa ʻoku ke fanongo mai ki ai hoa, ko ʻene ʻosi pē kuo sai hoʻo ʻita, foki mai leva ki fale. Ko e ʻita ko e kiʻi matangi pē ʻoku haʻu ʻo tau. Kapau ʻe ʻikai te ke handle with care ʻa e faʻahinga spirit ko eni, te ne maumauʻi koe. Te ne maumauʻi e fāmili. Te ne maumauʻi e ʻātakai. ʻOsi hoko. Kuo ʻosi hoko e ngaahi meʻa pehē ni ʻi he lotu. Kuo ʻosi hoko e kē, pea mo e palopalema pehē ni. ʻOsi ia pea toki fakatonutonu ia, pea tau pehē, wow, say sorry, I'm sorry. Ko e kole fakamolemole atu he kule ʻa pehē, fakamolemole atu e meʻa na, kuo hoko foki e meʻa ai. Pea toki fakaleleiʻi, pea tau toki fakatokangaʻi leva e hā, ʻa e palopalema ʻoku ou talanoa atu. Fakavave ke ke fanongo, fakatuotuai ke ʻita, fakatuotuai ke lea. He ʻoku ʻikai ke hanga he ʻita ʻa e tangata ʻo ngaohi e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Hala ʻatā, ʻikai ke haʻane lukuluku, ʻikai ke haʻane input, hala nothing at all. Ko e ʻita ko e foʻi palopalema tatau pē, fakamamaʻo mei he ʻita. Ke tokoni mai e Laumālie ʻo e ʻOtua. Tau fakamamaʻo mei he ʻita. Pea hoko mai leva ʻa e fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Sēmisi, ke tau tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fono haohaoa ia. ʻOku ʻikai ko e foʻi fanongo pē ki he folofola pea tau hā, pea ngalo, fanongo pea fai ki ai. He ko e fanongo ko ē mo ngalo, ʻoku hangē ka ha tama ʻoku teuteu he sioʻata, pea ʻalu pea ngalo ē pe naʻe fōtunga fēfē. Ka ʻuhinga mai leva ʻa Sēmisi, tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tuku ki tuʻa e veve kotoa pē, ʻa e ngaahi kinohaʻa kotoa pē, laku e veve ki tuʻa, ka tau tali e folofola he loto fakavaivai. Naʻa ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tali e folofola ko e hā, fuʻu lahi e veve, ka ʻoku fiemaʻu ke hā, laku e veve kotoa pē ki tuʻa, ka tau tali e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he loto fakavaivai ʻe kaungā Kalisitiane. Tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e folofola te ne hanga ngaohi koe ke, te ne hanga tokonia koe. Ke māmālie hoʻo lea, ke fakavave ke ke fanongo, pea tuai pea mo e ʻita. Tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sio fakamamaʻo ki ai, pea ke fai ʻa e folofola. He ko e tokotaha ia ʻe monūʻia. Wow. Tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tokanga ki he folofola. ʻE hanga ʻe he ʻOtua tokonia koe. Tokanga ki he folofola. ʻEi, ʻoku tau ʻita. Ko e tangata pē, we are human being. ʻOku vave ke tau ʻita, vave ke, ka koeʻuhi ko e folofola ʻoku tuki mo nonofo heʻetau ngaahi moʻui. Ko ia meʻa ʻoku ne, ko e taimi ʻoku tau ʻita, puna hotau loto pē masi, fiu lomi hoku loto, ka ko e folofola. Tokanga ki he folofola. Tokanga ki he folofola. ʻOku ne hanga pukepuke koe ʻi he taimi faingataʻa he hala fononga ʻoku tau ʻi ai. Pea hoko mai leva ʻa Sēmisi talamai, ko e lotu moʻoni, ʻa e tokotaha ʻoku ne hanga puleʻi hono ngutu. Ko e lotu moʻoni, ʻa e tangata mo e fefine ʻoku ne lava control ʻa hono ngutu. Ko e palopalema lahi eni. Tokolahi kau lotu lelei, kau lotu tāpuaki, kau faifekau, male kau faifekau, kau tīkoni, kau sētuata, kakai lelei. Malanga tāpuaki, ko e kiʻi maumau ko e hā ko honau ngutu. Maumau ia. Tō atu moʻoni, ko e fefine ko ē, fefine malanga, fefine tāpuaki, masiʻi ko e maumau pē fefine ko ē naʻa ko hono ngutu. Masiʻi fakatuʻutāmaki moʻoni. Ko e tāpuaki pē ʻene kaka ʻi ʻolunga malanga, ko ʻene hifo mai, masiʻi fakatuʻutāmaki moʻoni. Fakatuʻutāmaki he tuku ʻa e lotu ʻetau ʻela atu he kāpaka. Fakatuʻutāmaki atu ʻeku fetaulaki mo ia he ngāue. Masiʻi ko e fefine fakatuʻutāmaki. ʻOku fakatuʻutāmaki ko e ngutu. Talamai ʻe Sēmisi, ko e lotu ko ē ha tangata ʻoku haohaoa kapau he ʻikai ke ke tūkia ho ngutu. ʻE. ʻOku ke ʻosi ʻilo lelei pē koe. ʻE. Ko e niʻihi ko eni, ʻoku mou ō ngāue. ʻOku ʻi ai kau faifekau, ʻoku mou ngāue fakataha ʻapi ngāue ko ē, ē? ʻI ai mo e finemātuʻa akonaki, finemātuʻa malanga. ʻOku kehe ʻapi ngāue pea mo falelotu. Pea ʻoku hoko e lea ko eni. Masiʻi, tō atu moʻoni masiʻi, ka ko e ngutu ē ko e fakatuʻutāmaki moʻoni. Talamai ʻe Sēmisi ia ko e lotu haohaoa, ʻa eni. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke hoko hono ngutu ko e makatūkia. What a challenge! Ko e pole ia. Ko e pole kiate koe, ko e pole kiate au. ʻEi, ko ʻeku malanga atu kiate koe pea mo au. ʻOku ʻikai ke u malanga atu au kiate koe ka tuʻu, ʻikai. Ko e heletau fakatoumata, hanga atu e mata taha kiate koe, hanga. Ko e pole, hoko muʻa hotau ngutu ko e tāpuaki, hoko muʻa hotau ngutu ko e fakakoloa. Ko e ʻuhinga ʻa Sēmisi ki he ngaahi talanoa kovi, ngaahi talanoa taʻeikuna. He ko e kakai ʻoku nau kaka ko ē ki tuʻunga malanga, ko e tō atu ʻenau malanga, ko e malanga ʻe hā, ʻa e good news, malanga ʻa e folofola. Ko ʻenau hifo pē ki lalo mei ʻosi ko ē ʻenau malanga mei tuʻunga malanga, ʻalu leva ʻa e meʻa kehe, ʻalu leva ʻa e bad news. Pea ʻoku vave ange mafola e talanoa kovi, ē? Meʻa ʻoku hoko ki ha taha, meʻa ʻoku hoko ki ha fāmili, meʻa ʻoku hoko ki ha motuʻa, pe ko ha finemotuʻa, meʻa ʻoku hoko ki ha fānau. ʻOku ʻi ai e kalasi hangē ko ē ʻoku nau ʻāʻā mo uloulo, pea ʻoku hangē ha talanoa mahuʻinga ia ke pasi. Talanoa ki he finemotuʻa ko ē, meʻa ʻoku hoko ki he kiʻi finemotuʻa ko ē. Naʻa ke ʻilo e meʻa ʻoku hoko kia meʻa, naʻa ke ʻilo e meʻa ʻoku hoko ki he fāmili ʻo meʻa, naʻa ke ʻilo e meʻa ʻoku hoko ki he taʻahine ʻa meʻa, naʻe pehē mo pehē mo pehē. Pea ʻoku mamana ki he tokolahi. Sio, ko e ʻuhinga ia ko e palopalema ho ngutu. Taimi ʻoku ke malanga ai, ʻoua, hēvani moʻoni, afi moʻoni, hoʻo hapo mai pulupiti, ē? Wow! Ka ko e ʻosi ko ia, fakatuʻutāmaki moʻoni ho ngutu. Fakatuʻutāmaki, fakatuʻutāmaki he sōpingi, fakatuʻutāmaki ʻapi ngāue, fakatuʻutāmaki he fāmili, ʻene fakatuʻutāmaki. Ho kiʻi ngutu ʻene māsila. ʻOku fiemaʻu ke tau hoko ko e kakai tāpuaki. Ko e tangata lotu haohaoa, mo e fine lotu haohaoa, tokotaha ʻoku ne tokangaʻi hono ngutu. ʻOku ʻi ai e talanoa ke ke talanoa. ʻOku ʻi ai e talanoa ke ke vahevahe. ʻOku ʻi ai e talanoa, just keep it to yourself. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻoku tau talanoa ki he kakai. Ko e talanoa lelei, ko e talanoa langa hake, talanoa ikuna, talanoa fiefia, talanoa tāpuaki. ʻI ai ha meʻa ʻoku hoko ki ha fāmili, tau pehē ko e ʻū talanoa ikuna, fakatau ʻapi ha kiʻi fāmili, tau fiefia, tala mai kuo ʻosi e ako e kiʻi taʻahine, ʻofefine, masiʻi ʻoku tau fakafetaʻi, congratulations, ʻoku tau talanoa ikuna. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ki ha taha, ʻoua naʻa ke talanoa. ʻI ai siʻa palopalema ha fāmili, ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ki ha fine. Ka ʻoku ke ʻosi ʻilo pē ko e hala fononga ʻoku tau ʻi ai. Maumau ha kiʻi fāmili, ē? ʻAlu e motuʻa ia mo e finemotuʻa. Ko e talanoa ʻiloa, ko e, it's like a breaking news. Ko e kiʻi ʻofefine ʻo meʻa tala mai siʻi feitama, ē? Teʻeki ai ke mali. Mali ko e breaking news ia ki he siasi. Ko e ʻatunga e siasi. Talanoa ko e kakai, talanoa negative. Meʻa ʻoku manako e kakai. Mālie e fakamatala ʻa Sēmisi. Ko e tangata haohaoa, lotu haohaoa, mo e fine. Tokotaha ʻoku tokanga ʻoku ʻikai ke makatūkia hono ngutu. Palopalema lahi ʻene lotu. ʻOku ke humu pē ko ho ngutu. ʻOku ʻikai ke humu ko ha feituʻu kehe. ʻOku faʻa pehē pē ke ta, ʻoku ke humu, ko e humu ha fuʻu luo, pe ko e humu ha tungaʻi ʻakau, pe ko ha fuʻu maka. ʻIkai. ʻOku ke humu pē koe mo ho ngutu. Ka lea molemole, ʻoku ʻikai ke ke humu koe ʻi ha fuʻu maka mo ha tungaʻi ʻakau ha taha kehe. ʻIkai. ʻOku ke humu pē koe ʻi ho ngutu. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fakaleleiʻi hoʻo lotu, ke ke hoko ko e tangata. Masiʻi ko koe ko e tangata tāpuaki, fefine tāpuaki masiʻi. Ko e lima ho tata, pea ke afei mai fuʻu afei kula. Masiʻi, you are look beautiful, you are great. Ko e toe pē eni e ngutu. Ka toe ʻalu fakataha mo ho ngutu, hoko ko e fefine tāpuaki. Hoko ko e ngutu ko e tāpuaki, ko e fakakoloa. Lea moʻui, speak life, speak blessing. Talanoa ikuna. Pea kapau ko ha palopalema, don't say it. ʻOua te ke vahevahe. Siʻi lotu maʻa e fāmili ko ia. ʻI ai siʻa meʻa ʻoku hoko ki ha taha, ʻalu ha taha kae siʻi liʻaki. Lotu, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ki ha kiʻi ʻofefine, don't say it. Kapau ʻoku ke ʻosi ʻilo, pray for them. Lotu, ui ho mali haʻu tau lotu. Sio loto, sio loto ki he faʻē mo e tamai, meʻa ʻoku hoko ki heʻene kiʻi lotu, tala mai ʻoku ngāue pōpula e kau, e tamasiʻi ʻa meʻa, koeʻuhi ko e drugs, koeʻuhi naʻe tāmate. Pray for them. Just pray for them. Lotu pē maʻanautolu. Don't say it. ʻOua te ke vahevahe. He ʻoku ke vahevahe ʻe koe talanoa taʻeikuna. ʻOku ke vahevahe ʻe koe talanoa ʻoku ʻikai ke sai. Ka ke lotu maʻa kinautolu. Just pray for them. Tangata lotu haohaoa, mo e fefine lotu haohaoa. Tokotaha ʻoku tokanga maʻu pē ki hono ngutu. Tau talanoa ikuna, tau talanoa lelei, tau talanoa ha meʻa ʻoku langa hake. ʻOku pehē hala fononga. Pea ko e fakaʻosi mai ko ē ʻa Sēmisi, talamai, ʻikai ke ngata pē ʻetau tokanga ki hotau ngutu, ka tau kiʻi tokanga ki he siʻi fānau paea. Ko e fānau mate tamai mo e faʻē. ʻOku ʻi ai mo e kau uitou kuo mate honau ngaahi mali. Mou tokanga atu ki ai. Ko e fatongia ʻa e siasi, ke hoko e siasi ko ha welfare, ke tau tokoni ʻo foaki, pakiua mai ho foʻi mā mo e foʻi pateta. ʻOku ʻi ai e kiʻi fānau fakaʻofa. ʻOku ʻi ai siʻi ngaahi fāmili uitou fakaʻofa. Ko e fatongia ʻa e siasi, ko eni. Ke tau ngāue, ke foaki, ke tokoni. Tautefito ki he taimi COVID-19. Tau tokoni. Ko hotau ui ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ui ke toe vaeua mai muʻa ho foʻi mā mo e foʻi pateta. ʻOku ʻi ai siʻa kakai ʻoku nau fiekaia. Ko e fatongia ia ʻa e siasi. Ke tau fevahevaheʻaki ha meʻa ke moʻui ha taha. Sai, ko e ʻuhinga ia, fakaʻofa mai kiʻi fānau kuo mate tamai mo e faʻē, tau ʻoatu ha meʻa, ha koloa lelei. Sai ange ko ē. So ko e ʻuhinga eni ko ē ʻa Sēmisi ʻi he ngutu. Ko e ngutu, fiemaʻu ke hā, ke ne tiliva ha koloa lelei. Hangē pē ko e ʻalu atu ʻoatu ha sōpingi ki ha kiʻi fānau. Pea mo ha kiʻi fāmili ko e uitou mate. ʻOku ke ʻalu atu ʻoatu ho meʻi sipi mo e foʻi pateta mo e foʻi mā. ʻUhinga tatau ʻa Sēmisi. Ko e ongo kakai ʻe ua ko eni, ko e fānau paea, mate tamai mo e faʻē. Ko e uaifi, ko e fefine, mate hono mali. He ko ʻene falala ʻoku fai ki he mali. Ko e fānau falala ki heʻene mātuʻa. Ka ko e ʻikai ha taha. Fatongia leva ʻo e siasi ke ʻalu atu ʻo tokoni ʻo foaki ha meʻa. Tatau ia mo ho ngutu. Ko e taimi ʻoku palopalema ai ha taha, ʻoku ke fiemaʻu ho ngutu ke hā, to deliver a word, speak life, speak blessing, speak hope. ʻAme ʻa e ʻamanaki kiate ia ʻoku ʻikai ke ha ʻamanaki. Lea atu e moʻui, he ʻoku lavea, tō lalo. ʻOku pehē tofu pē ko e lotu haohaoa, ko e toʻo ha meʻa ʻo ʻoange ki he fānau mate tamai mo e faʻē, pea ʻoatu ki he uitou. Ko e lotu moʻoni ia. Ko e fakamatala ʻa Sēmisi, ko e lotu haohaoa ia. Ko e kakai ʻoku tokanga ki hono ngutu, ko e kakai ʻoku foaki hono nima. Ko e ngutu mo e nima. ʻAi ho nima ki ha meʻa, nima mafola, mafola. ʻOatu ha foʻi pateta, ʻoatu ha meʻi sipi, ʻoatu ha kiʻi mataʻi ika, ha hoʻo kiʻi meʻa ʻoku maʻu ʻo foaki atu. ʻAve ki he fānau fakaʻofa, pea mo e uitou. Tokanga ki ho ngutu, ke te ʻave mo ia. Ko e kuo ne ʻilo, naʻa ko e lea te ke puʻaki atu ho ngutu ki ha taha te ke fetaulaki mo ia he sōpingi. Ka ko e hono palopalema, ka ko e lea naʻa ke ʻoange ʻoku ʻi ai e ʻamanaki pea moʻui. Ko hai ko eni, who knows? Ko hono mahuʻinga ke ke speak life every time. ʻIkai ke ke hanga ʻo ʻilo e lavea ʻoku ʻi he moʻui ʻa e kakai. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau hā fakaʻofoʻofa pē, nau sio mai, everything's okay. ʻIkai ke hanga ʻo ʻilo ʻoku tangi ia he tuʻuapō. ʻIkai ke hanga ʻo ʻilo ʻoku hā fakaʻofoʻofa mai pē, ka ʻoku ʻi ai hono palopalema fakafāmili, ʻoku ʻi ai e palopalema he fānau. Naʻa ko e kiʻi lea, naʻa ko e kiʻi veesi folofola kuo ke ʻoange, ʻoku ne hunuki ʻa e ʻamanaki kiate ia ʻi he hala fononga. Ko e tangata mo e fefine ʻoku lotu haohaoa. Maʻake vahe 7, ʻuluaki ki he 8, 14, 15, 21 ki he 23, kosipeli ʻo e ʻaho ni. Ko e lāunga mai kau tangata tohi kia Sīsū, ko e lāunga, te sia kakai lāunga mo eni, ko ʻenau lāunga mai he ʻoku ʻikai taʻefanofano e kau ākonga ʻa Sīsū. Pea ko e kalatoa, pe ko e culture ko ē kau Siu, kapau te ke kai taʻefanofano, kai ʻoku teʻeki ke fanofano. He ko e lao e kau Siu, ko e kai fakamaʻa mo eni kau Siu. Kuo pau ke fanofano ho nima ke maʻa pea ke toki kai e meʻakai. He naʻe tui e kau Siu, kapau te ke kai teʻeki ke fanofano, ʻoku ke kai ʻuli e meʻakai ʻo ʻalu ki pau ke hanga fakaʻuliʻi koe. Pea hoko mai e foʻi lāunga ko ē kia Sīsū. Talamai ʻe tau talaange kau tangata tohi kia Sīsū. Sīsū, ko ho kau ākonga ʻoku nau pehē mai pē nautolu ia ʻo kai taʻefanofano. Teʻeki ke nau fanofano honau nima, maumauʻi e lao faka-Siu, pea ʻikai ngata ai, ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo fakaʻuliʻi honau sino. Pea pehē atu leva ʻa Sīsū, siʻi kātaki fakamolemole. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku ne fakaʻuliʻi ʻa e tangata, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻalu ko ē ki loto. He ʻoku ʻalu e meʻakai ia ki loto ʻo taisesi he kete pea hū ia ki tuʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne fakaʻuliʻi ʻa e tangata, ko e meʻa ʻoku haʻu mei loto ki tuʻa. Pea ʻoku ʻasi pē hono fakamatala ʻaki ʻe Sīsū ʻe Maʻake. He ko e hā ko e meʻa ʻoku haʻu mei loto ki tuʻa? ʻA ia ko e ʻuhinga leva ʻa Sīsū ko loto, ko hotau loto, ko e fuʻu sitoa, ko e fuʻu warehouse ʻoku ne sitoa ai e koloa. Ko hotau ngutu, ko e fuʻu loli tiliva ia. Ē? Sai, ʻoku ʻaʻau mai he tangata, ē? ʻOku mālie e ngaahi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe liliu ʻa Toketā Molitoni Paki, ʻoku laku ki tuʻa. Ē, sai, kapau ʻoku sai e koloa ko ē ʻoku sitoa ko ē ʻi ho loto, ʻoku tiliva mai ho ngutu ʻa e hā, ʻa e koloa lelei, ʻoku laku ki tuʻa, ko e liliu eni ko ē ʻa Toketā Molitoni, ʻoku laku ki tuʻa he ngutu e koloa lelei ʻo e loto. Pea kapau ko e koloa ko ē ʻoku sitoa ko ē ʻi loto, ko e koloa kovi, ʻoku laku ki tuʻa he ngutu e hā, ʻa e koloa kovi. Pea talamai leva ʻe Sīsū, ko e meʻa eni ʻoku ne fakaʻuliʻi e tangata. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku ne fakaʻuliʻi e tangata ʻa e meʻa ʻoku ʻalu ki loto, ko e meʻa ʻoku ne fakaʻuliʻi e tangata ʻa e meʻa ʻoku haʻu mei loto ki tuʻa. Sai, kiʻi pōsi ai, kau feinga ke hanga ʻai ke mahino. Tau pehē pē ʻoku ke fetaulaki mo ha taha. Ē? Okay. Fetaulaki mo e tokotaha ko ia, maʻa ʻaupito pē, maʻa hono ʻatamai, maʻa mo hono loto, maʻa mo e meʻa kotoa, maʻa ʻaupito ia. Ka koeʻuhi foki fetaulaki ia mo koe he sōpingi. Ē? Okay. Ko e meʻa ko ē naʻa ke fakamatala ko ē ki ai. Ē? Ko e meʻa ko ē naʻa ke talanoa ko ē ki ai, ʻo kau ki he kaumeʻa ko ē. Ko e meʻa ko ē naʻa ke talanoa ko ē ki ai, fekauʻaki mo e finemotuʻa ko ē. Kamata leva ke hā, ke ʻuli hono ʻatamai ki he finemotuʻa. Kamata leva ke ʻuli hono loto ki he finemotuʻa. Ko ʻene ʻuli pē ʻatamai, ʻe ʻuli mo e loto. Ko ʻene ʻuli pē loto, ko e ʻuli ʻa e ngutu. Ko e ʻuhinga ko e lea ʻuli ai. Ko e hā e ʻuhinga hoʻo kape ki ha meʻa? He kuo ʻosi ʻuli ho ʻatamai, pea ʻuli ho loto. ʻIta, mamahi. Sai, naʻa ke sai pē koe, kiʻi fakatonga eni, naʻa ke sai pē koe ia, naʻe sai pē hoʻo sio au ki ha meʻa, naʻe sai pē ia. Ka ko e hā e meʻa, naʻe tokotaha naʻa ne tala atu e meʻa kiate koe ʻo ke ʻuli ai. So ko e ʻuhinga eni ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku ne fakaʻuliʻi e tangata, e meʻa ʻoku hū ki loto. Ko e meʻa ʻoku fakaʻuliʻi e tangata, ʻa e hā, ʻa e meʻa ʻoku hū ko ia ki tuʻa. Naʻe ʻuhinga ʻa e ʻuli ʻa e tokotaha ko ia, ʻatamai ʻuli, loto ʻuli, ngutu ʻuli, ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne paasi ki ai ʻa e meʻa ʻo fakaʻuliʻi ai. Naʻa ke sai pē koe ia, fakaʻofoʻofa. Ko hoʻo sio ko ē au kia Vika, ko hoʻo sio au kia Mele, ko hoʻo sio au kia Luʻisa, fakaʻofoʻofa sai. Ka naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne paasi atu e meʻa kiate koe ʻo kau kia Luʻisa, ʻuhinga ia ʻa e ʻuli ho ʻatamai kia Luʻisa, pea ʻuli ho loto kia Luʻisa, pea toe haʻu mo e fuʻu lea ʻuli kia Luʻisa, he naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne fakaʻuliʻi koe. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku fakaʻuli, ko e meʻa ʻoku hū ki loto. Ko e meʻa ʻoku fakaʻuli, ko e meʻa ʻoku hū ki tuʻa. ʻOku ʻi ai e kalasi ia, ko ʻenau ministry ʻoku fai, ko e fakaʻuliʻi. Ko e ʻā pē he pongipongi, takai hake. Hū atu he fale ko e fakaʻuliʻi e kaumeʻa ko ia. Hū atu he feituʻu ko e fakaʻuliʻi. ʻOku ʻikai ke hanau meʻa ko ʻenau ō pē ʻo fakamafola ʻuli. Ko ʻenau meʻa pē fai ko e fakaʻuliʻi pē ʻa e kakai. Fakaʻuliʻi e ʻatamai, fakaʻuliʻi ʻa e loto, fakaʻuliʻi ʻa e ngutu. Ko hotau loto, ko e tukuʻanga koloa. Ko e ngutu, ko e fuʻu loli tiliva ia, ʻoku ne tiliva ʻa e koloa. Ko e pole eni e Sāpate tuku ʻo ʻAokosi. Fēfē muʻa ke tau hanga ʻo sitoa e koloa, ʻa e koloa lelei? ʻOku ʻosi ʻeku tumuʻa ko hoʻo sitoa e ngaahi fuʻu koloa expire. Lau hoʻo taʻemamafaʻia he fakatakai holo. ʻOku ʻi ai e tokolahi ia ko e ngaahi palopalema fuoloa ia. Palopalema fakaloto, palopalema fakafāmili, palopalema he ʻapi ngāue, palopalema he fonua. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻoku kei fata pē. Ko e palopalema naʻe hoko ʻi he 1984, ko ʻemau kiʻi putu pea felauʻaki ai pe ko hai koā ʻoku fahu. Pea ʻoku kei, ko e talu e palopalema he putu he 84, masi ko e 2021 ʻoku kei fata pē ʻingoʻingo pea mo e fehiʻa mo e fakaliliʻa. Ko e fehiʻa pea ko e ʻosi tusi ai kaumeʻa ko ia. ʻO, kumi hoʻomou, ko e meʻa lefē, pea te pehē kita ko e toki meʻa hui kuo ʻosi. Ko e meʻa lefē, ko e ʻikai ko e meʻa he 84, pea naʻe mau haʻu mei Vavaʻu he valu. Masi ē, ʻoku ke ʻalu pē koe ki he lotu he ʻaho ni, ke hallelujah, praise the Lord, thank you Jesus, glory. Ka ko e fuʻu ʻingoʻingo mo e fuʻu mamahi mo e fuʻu ʻita, ko e fuʻu meʻa fuoloa. Lau hoʻo kei fata holo ai pē ko e ngaahi fuʻu koloa expire. Ē. Ko e lau hoʻo kei fata holo pē ko e ngaahi fuʻu koloa expire. Ko e fuʻu koloa fuoloa ia. ʻIo, ko e moʻoni pē naʻe ʻi ai e palopalema. Kuo ʻosi taimi ke ke laku ia, get rid of it. ʻIo, ko e moʻoni naʻe ʻi ai e palopalema he siasi. ʻIo, naʻe ʻi ai e palopalema he fāmili. ʻIo, naʻe ʻi ai e kiʻi palopalema ʻapi ngāue. Ka ko e fuʻu meʻa fuoloa ia. Naʻe ʻi ai ho palopalema mo ha finemotuʻa, mo ha motuʻa. ʻIo, ko e moʻoni. Ka kuo ʻosi. Ko ʻetau hanga fakamolemoleʻi, fakangaloʻi. And let's move on. Ka ko e meʻapango ʻoku ʻi ai e kalasi ʻoku kei efi pē. ʻOku ʻilo ia ʻi fē? ʻOku ʻilo he taimi ʻoku talanoa ai. Kapau te u talanoa pea mo koe, te u ʻilo pē au e meʻa ʻoku ke ʻita, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke ʻita, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke mamahi ai ho fāmili, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke ʻita ai he ʻapi ngāue, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke mamahi ai he siasi. Te u ʻilo ʻi fē, te u ʻilo hoʻo talanoa. He ko e ngutu, ko e fuʻu loli tiliva, ʻoku ne tiliva ki tuʻa e koloa ʻi loto. ʻOku ou saiʻia he liliu ʻa Toketā Molitoni, ʻoku hanga he ngutu ʻo laku ki tuʻa. Ko ʻeku ʻeke atu, ko e hā e meʻa ʻoku laku ki tuʻa, laku ki tuʻa he ngutu. Kapau ko e koloa kovi ʻoku ʻi loto, ʻoku laku he ngutu ʻa e hā, ʻa e koloa kovi. Pea kapau ko e koloa lelei ʻi loto, ʻoku laku he ngutu ki tuʻa ʻa e hā, koloa lelei. Pea ke sio ange ʻa koe kapau ko e fuʻu koloa kovi. ʻOku ke sio ange ki he kakai ʻoku nau hapo mai ngaahi fuʻu koloa ko ia. ʻOku ke hū atu he kiʻi kulupu, ʻoku ke hū atu he kiʻi fakatahaʻanga, ʻoku ke sio ange he fuʻu kakai ʻoku ke feohi mo ia, ʻoku ke kapati pea mo ia. Masiʻi hoʻo laku ʻa e fuʻu koloa kovi. Pea ke sio ange ʻa koe, ʻenau langa kete mo ʻenau mahamahaki mo ʻenau uesia. Pea kuo fakaʻuli honau ʻatamai, pea ʻuli mo honau loto, pea kuo nau lea ʻuli. He ngaahi fuʻu koloa ʻuli, kuo ke laku ki tuʻa. Ko ʻeku lotu he ʻaho ni, ko e Sāpate tuku eni ʻo ʻAokosi. Ko ʻeku pole he ʻaho ni. Fēfē muʻa ke tau sitoa e koloa lelei? ʻOku ke ʻilo e moʻui faka-Kalisitiane, meʻa ko e fele ʻa e koloa lelei. Fēfē ke tau hanga muʻa ʻo toʻo kotoa e ʻū koloa expire kotoa, pe kapau ko e palopalema naʻe hoko he 2000, pe ko e palopalema naʻe hoko he 2007. Kātaki ko e 2021. Kātaki fakamāʻopoʻopo kotoa ʻa e mamahi, ko e lavea, ko e palopalema fakafāmili, fakafoʻituitui, ko e siasi, ko e ʻapi ngāue. ʻIo, mahalo pē ʻoku ke moʻoni, pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga. Fēfē ke tau tānaki kātoa e koloa veve ko ia, laku kotoa he rubbish bin. Tukuange ʻOtua mo hono Laumālie ke ne hanga ʻo fakafoʻou kitautolu. Pea tau lotu fakataha mo Tēvita, Saame 50:10. Create in me a clean heart, O Lord, and renew a right spirit within me. Tukuange ʻOtua ke ne fakafoʻou kitautolu hotau loto. Ka ʻi ai ha taimi te tau laku ai ki tuʻa hotau ngutu ha meʻa, pea tau laku pē ʻa e koloa lelei. Laku pē ʻa e koloa tāpuaki. ʻOku fele e koloa lelei he moʻui faka-Kalisitiane. Talanoa lelei, talanoa mana, talanoa ikuna. ʻIo, ko e moʻoni pē naʻe ʻi ai e palopalema. ʻIo, ko e moʻoni pē naʻe ʻi ai e meʻa naʻa te mamahi ai ki he tokotaha ko ē. ʻIo, ko e moʻoni pē naʻe ʻi ai e palopalema mo e tokotaha ko ē. Ka kuo ʻosi. Kuo te ʻosi hanga ʻo fakamolemoleʻi e tokotaha ko ia, kuo te hanga ʻo let go e meʻa ko ia, kuo te move on. Ko e hala fononga ia. He kapau he ʻikai te ke fai ha meʻa, ʻe kona pē ho loto. ʻE kona pē ho loto. Pea ko e fakaʻofa taha ʻoku ʻi ai e kakai ʻalu ki faʻitoka, ʻalu kona. Teʻeki ai pē ke lava koe ʻo fakamolemoleʻi ho mali. Teʻeki ai pē ke lava koe ʻo fakamolemoleʻi e finemotuʻa naʻe kape mai. Teʻeki ai pē ke lava koe ʻo fakamolemoleʻi e meʻa naʻe fai he kaumeʻa ko ē kiate koe. Pea ke ʻalu lavea, pea ke ʻalu mate, ʻalu kona ki faʻitoka. Ko e challenge ʻo e Sāpate tuku ʻo e 2021 ʻi ʻAokosi. Tau tukuange muʻa ʻa e ngaahi koloa kovi ko ia, ka tau faʻo muʻa ha koloa lelei. Pea ka ʻi ai ha taimi ʻoku tau laku ki tuʻa hotau ngutu ha meʻa, ko ʻetau laku pē ʻa e koloa lelei. ʻE ʻohovale e kakai hoʻo talanoa lelei ki he tokotaha naʻe kape atu kiate koe. ʻE ʻohovale ʻa e kakai, ʻohovale e fāmili, hoʻo talanoa lelei ki he tokotaha naʻa ne fai kovi atu kiate koe. He ko e hā hono ʻuhinga? He naʻa ke sitoa pē koe e koloa lelei, pea laku ʻe ho ngutu ʻa e koloa lelei ki tuʻa. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku ne fakaʻuliʻi e tangata, ko e meʻa ʻoku ʻalu ki loto. Ko e meʻa ʻoku ne fakaʻuliʻi e tangata, ko e meʻa ʻoku haʻu mei loto ki tuʻa. Tokanga ki he meʻa ʻoku ke sio ki ai, tokanga ki he meʻa ʻoku ke fanongo ki ai, tokanga ʻaupito ʻi he hala fononga. Tauhi koe ke ke maʻa. Maʻa ho ʻatamai, maʻa ho loto, maʻa mo ho ngutu, maʻa mo ho lea. Tokanga he social media. He kapau te ke taʻetokanga, ka ke fakahū ha ngaahi meʻa, fanongo ki ha vitiō pe lau ha meʻa, ʻoku ne hanga ʻo pollute your mind, ʻoku ne fakaʻuliʻi ho ʻatamai mo. Tokanga ʻaupito. Hanga ʻo maluʻi koe. He ko e faingataʻa ko koe. Fuʻu lahi hoʻo fanongo holo he ngaahi meʻa, pea ke sio ki he ngaahi meʻa, pea ʻikai ke ke lava koe ʻo mohe he poʻuli hoʻo faingataʻaʻia. Maluʻi koe. Maluʻi ho ʻatamai ke kei maʻa. Maluʻi ho loto ke kei maʻa. Maluʻi ho ngutu ke kei maʻa. ʻAtamai maʻa, loto maʻa, ngutu maʻa. He ko e ʻuli pē ho ʻatamai, ʻoku ʻuli ho loto, ʻoku ʻuli ho ngutu. ʻUhinga kapekape tokolahi. Sio ki he social media, ko e ʻuhinga e kapekape mo e lea kovi. Ko e hā? He kuo ʻosi ʻuli ʻatamai, ʻuli mo e loto. Ka ko e ʻuhinga e ʻuli ʻa e tamai ʻuli mo e loto, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne fakaʻuliʻi. Ko e tokoni mai Laumālie ʻOtua he Sāpate ko eni. Tau tauhi kitautolu ke tau maʻa, pea tau sitoa e koloa maʻa, pea lako hotau ngutu ki tuʻa e koloa maʻa, pea hoko e koloa ko ia ke hā, ke ne fakamaʻa haʻa tamai ʻoku ʻuli. ʻOua naʻa tau hangē ko ha kakai, ko e kakai ko e fakaʻuliʻi e sōsaieti. ʻOua naʻa tau hoko ko e kakai ʻoku tau hanga fakaʻuliʻi e fonua. ʻOua naʻa hoko e meʻa ʻoku tau vahevahe mo talanoa ke tau hanga fakaʻuliʻi ʻaki haʻa tamai maʻa mo e loto maʻa. Pea mo ha kakai. Ka tau hoko muʻa ko e kakai. Tau sitoa e koloa lelei. Pea lako hotau ngutu ki tuʻa e koloa lelei. Pea hoko muʻa e koloa ko ia ko e tāpuaki ki ha taha ʻi he hala fononga ʻoku tau ʻi ai. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Pea maʻu ha Sāpate fonu kelesiʻia. ʻI he ʻaho ni ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke malama mai ʻa e nāunau ʻo Sihova kiate koe. Pea ʻoatu ʻa ʻene melino. Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻa e maʻu koloa. Ko ʻemau lea pē ia, fakafetaʻi ʻEiki. ʻAho homau valoki, ko e ʻaho ia homau fakamoʻui. Ko e heletā ʻoku fakatoumata, pea ʻoku fai ai pē homau akonekina mo homau ʻoʻi. Taimi kotoa pē ʻoku ke lea mai, lavea homau loto. Ka ʻikai ke toe ha tali, ko ʻemau kole fakamolemole pē ki he ʻAfiona. Tuku muʻa hoʻo folofola ke ne hanga ʻo ioioʻi, fakapoto pea ne fakatonutonu kimautolu. Tāpuekina e taha kotoa. Tukuange muʻa ke mau sitoa e koloa lelei. Pea tuku muʻa homau ngutu ko e loli tiliva ʻoku laku ki tuʻa e koloa lelei. Moʻui maʻa ha kakai. Mau fakamālō atu. Tāpuekina houʻeiki, haʻa matāpule, pea ki he Tonga kotoa pē ʻoku afe mai ʻi he kiʻi ʻapi ni. Ko e meʻa pē eni ʻoku mau maʻu, ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi e maʻu koloa, fakakakato ʻeku taʻekakato, fakaaʻu ʻeku taʻeaʻu. Pea ke langilangiʻia pē ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Pea ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. ʻOfa pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi ni e lea pea mo e ʻata e vahau pē ʻetau polokalama malanga ʻo e ʻaho ni. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa ki ʻapi na. Maʻu muʻa ha Sāpate lelei, maʻu muʻa ha Sāpate fonu kelesiʻia ʻi he ʻaho ni. Talamonū atu, kau tangata mo e kau fefine ʻo ʻElohimi, ʻamanaki kaka ki moʻunga ʻi he ope, ʻi he social media, fakatauange, maʻu ha ʻaho lelei, pea mo e lulu e tengaʻi ʻakau moʻoni, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tau toki felongoaki ʻapongipongi, ngali ʻi heʻeku vakai, ngali faingamālie ke toki lele atu pē ʻetau polokalama tā silisili he taimi 10 ʻo e pō Mōnite, ʻo e fononga ai pē ʻo e uike kahaʻu, kei lockdown pē ʻa ʻOkalani heʻene tuʻu ko eni, hangē kau toe tānaki mai mo e foʻi uike ua lockdown level 4. Pea matamata pē, ʻe ngāueʻaki pē 10 ʻo e pō kotoa pē, tau maʻu faingamālie, houa pongipongi, lahi e ngaahi ʻū femoʻuekina kehekehe, kae toki tuku atu pē taimi 10 he pō ʻapongipongi. Ka mou meʻa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki.